kivy efa fomba mpiainagna zio. Na zorony lambana fanotsy nankalefaky matsaro banga fiainako tsisy anao matsaro kidikidy jiaby zay fatao sy agnaty programako nisaraka aminao akomagnanakavadiko zay tsy afaka tandra efa nao edy mifagnafody alô atsika ifagnamboatra olo malegny tsy faly mivadiagna antsika androso eritsereta mbola tsy hainy kitapakevitry zao vade mbola matsara fiaragnantsika zao dodo mandeha amy dokotera fitany dokotera mandeha magnotro fitany ampagnotro efa na tokony fagnafody serie mbola tsy hainy kitapakevitry zao vade mbola matsara fiaragnantsika zao dodo El Caricore.